Encontraremos ahora la regla de la cadena para la derivación de funciones de dos variables compuestas. Sea una función z de f de x, y una función diferenciable en las variables x e y, donde x es función de t e y también es función de t, ambas funciones diferenciables en la variable t. Entonces, resulta que z termina siendo una función diferenciable en la variable t, y demostraremos que la derivada de z respecto de t es igual a la derivada de f respecto de x por la derivada de x respecto de t, más la derivada de f respecto de y por la derivada de y respecto de t. Para demostrarlo, tendremos en cuenta que la función, por hipótesis, es una función diferenciable y en consecuencia, si es una función diferenciable, su incremento se puede escribir como aquí se presenta, teniendo en cuenta que epsilon sub 1 y epsilon sub 2 tenderán a 0 cuando delta x, delta y tiendan a 0, 0. En este sentido, cualquier cambio delta t en la variable t producirá cambios delta x en x y delta y en y, y finalmente producirán un cambio en z del orden delta z. Dividiendo la igualdad anterior por delta t, miembro a miembro, llegamos a esta expresión. ¿Qué haremos ahora? Vamos a tomar límite en esta igualdad cuando delta t tiende a 0. Si delta t tiende a 0, delta x, que está dado por g de t más delta t menos g de t, tenderá también a 0, dado que g es una función diferenciable y por lo tanto continua. Lo mismo ocurre con delta y, porque también h es una función diferenciable y en consecuencia continua. Por lo que epsilon sub 1 y epsilon sub 2 tenderán a 0. Y al tomar límite tendremos en cuenta que la derivada de z respecto de t, por definición, es el límite cuando el incremento de la variable independiente tiende a 0 del cociente incremental delta z sobre delta t. Por lo tanto, tenemos esta expresión. La derivada de f respecto de x por la derivada de x respecto de t, dado que el límite cuando delta t tiende a 0 del cociente incremental delta x sobre delta t no es otra cosa que la derivada de x respecto de t. Lo mismo ocurre cuando tomamos límite cuando delta t tiende a 0 en el cociente delta y sobre delta t. Pero dijimos recién que epsilon sub 1 y epsilon sub 2 tienden a 0, dado que delta x, delta y hemos visto que tienden a 0. Por lo tanto, llegamos a la expresión final buscada. Esta fórmula nos permitirá obtener la derivada de una función z de variables x y, donde x e y son funciones en la variable t, todas diferenciables. Vamos a considerar un segundo caso en donde z es una función de variables x e y diferenciable y donde x e y son funciones de dos variables s y t, ambas diferenciables. Entonces, con el mismo criterio anterior, podemos encontrar las fórmulas de derivación que aquí se presentan. Veamos un ejemplo entonces. Si z es la función
definida por x cuadrado por y más 3xy a la cuarta, donde x es seno de t e y es coseno de t, se pide la derivada de z respecto de t cuando t es igual a 0. Entonces, z es función de las variables x e y, x es función de la variable t, y es función de la variable t. Podemos construir un diagrama de árbol. Estamos en la situación que nos permite aplicar la fórmula encontrada para el primer caso. Resolvemos. La derivada de f respecto de x es 2xy más 3y a la cuarta. Recordemos que si derivamos respecto de x, y es constante. La derivada de x respecto de t es 2 coseno de 2t, aplicando regla de cadena para funciones de una variable. La derivada de la función respecto de y es x cuadrado más 12xy al cubo. Recordamos que si derivamos respecto de y, x se comporta como constante. Y la derivada de coseno de t es menos seno de t. Sustituimos, luego de aplicar distributiva, x e y por sus expresiones en la variable t. Y una vez que hemos llegado aquí, evaluamos la derivada de z respecto de t en t igual a 0, obteniendo por valor 6. Resolveremos el siguiente problema. La presión P en kilopascales, el volumen B en litros y la temperatura T en grados Kelvin de un mol de gas ideal están relacionados por la ecuación P por B igual a 8,31 por T. 8,31 es una constante. Encuentre la razón a la que cambia la presión cuando la temperatura es de 300 Kelvin y aumenta a razón de 0,1 Kelvin por segundo, y el volumen es de 100 litros y crece a razón de 0,2 litros por segundo. La palabra razón nos da la clave de que lo que nos están pidiendo es una derivada. P por B entonces es igual a 8,31 por T, despejando, P es igual a 8,31 por T sobre B. Estamos en una situación en donde P depende, la presión depende de la temperatura y el volumen, pero la temperatura y el volumen están cambiando en el tiempo. Por lo tanto, vamos a aplicar la regla de la cadena. Derivada de P respecto del tiempo es igual a la derivada de P respecto de la temperatura por la derivada de la temperatura respecto del tiempo, más la derivada de la presión respecto del volumen por la derivada del volumen respecto del tiempo. Calculamos las derivadas que aquí se plantean, teniendo en cuenta que la derivada de la temperatura respecto del tiempo es el dato del cambio de 0,1 Kelvin por segundo, mientras que la derivada del volumen respecto del tiempo es el dato del problema, 0,2 litros por segundo. Reemplazamos, resolvemos y llegamos a que la razón de cambio de la presión está dada por 0,00831. ¿Sí? Encontramos la derivada de la presión respecto del tiempo. Un nuevo planteo. Si z es la función exponencial de x por seno de y, con x igual a s por t al cuadrado e y igual a s al cuadrado por t, se pide hallar la derivada de z respecto de s y la derivada de z respecto de t. Estamos en la situación en donde f depende de x y de y, x e y ambas dependen de s y de t. Por lo que, para hallar la derivada de z respecto de s,
aplicaremos la regla de la cadena de la manera que aquí estamos planteando. Reemplazando cada derivada por la función correspondiente y luego sustituyendo las variables x e y por sus expresiones en función de s y de t. Luego extraemos factor común y llegamos a la expresión final para la derivada de z respecto de s. De igual modo, para hallar la derivada de z respecto de t, aplicamos regla de la cadena, reemplazamos cada una de esas derivadas, sustituimos x e y por sus expresiones en función de s y de t y factorizamos para obtener la derivada de z respecto de t en su expresión final. Veremos ahora qué pasa cuando se da una función definida de manera implícita. Si tenemos a f grande de xy igual 0 que define implícitamente a y como función diferenciable de la variable x, es decir, y es f de x, donde, sustituyendo en la igualdad anterior, resulta f de x igual a 0 para toda x en el dominio de la función f chica. Aplicando la regla de la cadena, podemos plantear que f grande depende de x y de y, donde x es independiente, o sea, x depende solo de x, e y depende de x. Aplicando en la igualdad f de x igual 0 la regla de la cadena a la hora de derivar, resulta derivada respecto de x de la función f grande de xy por derivada de x respecto de x más derivada de f grande respecto de y en la función xy por la derivada de y respecto de x igual a 0. La derivada de una constante es 0. Derivada de x respecto de x es 1. Entonces llegamos a esta expresión y despejando encontramos una fórmula para encontrar la derivada de y respecto de x para una función y igual a f de x definida implícitamente. Ejemplo, si se tiene la función x cubo más y cubo igual a 6xy, se pide hallar y prima, es decir, la derivada de y respecto de x. Podemos expresar x cubo más y cubo igual 6xy de manera como se indica aquí, x cubo más y al cubo menos 6xy igual 0. Esta es nuestra f grande de xy igual 0. Entonces, si aplicamos la fórmula, obtenemos y', que es la derivada de y respecto de x. Se puede factorizar y simplificar llegando a la derivada definitiva. Puede ocurrir que una función z de dos variables, x e y, esté definida implícitamente por x y z, f grande de x y z igual 0. En ese caso podemos componer y llegamos a f de xy igual 0 para toda xy en el dominio de f chiquita. Si f grande y f chica son diferenciables, se puede aplicar la regla de la cadena que, planteando el diagrama de árbol, nos lleva a la fórmula que aquí presentamos, donde la derivada de x respecto de x es 1, la derivada de y respecto de x es 0. Entonces,
La derivada de f respecto de x es la derivada primera de f grande respecto de x, lo mismo la derivada de f respecto de y la derivada de f respecto de z. Lo dejamos indicado y continuamos avanzando en la expresión. Si despejamos, la derivada de z respecto de x resultará igual a el opuesto del cociente entre la derivada de f grande respecto de x y la derivada de f grande respecto de z. Análogamente, podemos demostrar que la derivada de z respecto de y está dada por el opuesto del cociente entre la derivada de f grande respecto de y la derivada de f grande respecto de z. La demostración como ejercicio. Y vamos a resolver el siguiente ejemplo. Aplicaremos las fórmulas que encontramos recién, reemplazando y simplificando. En cada caso encontramos las expresiones para las derivadas de z, las funciones derivadas de z respecto de x y de z respecto de y, siendo y definida implícitamente por la ecuación inicialmente planteada.